In thlirtu u le nau, nan zaten cibai ka lo buk hai, dam le cakin nan um cio ding ruahsannak beiseinak ka nei. Request tu tete le dil ngentu an um ruangah tuiṭum i a hleice in kan Chinmi pumhuap i lungawinak lam, thuṭha lam i kan ton kan comi a voiriatnak Chin TV Awards 2021 le Charity Concert for Burma neihmi thlirsalnak a si lo len zohkirsalnak, cun comment lo le reaction kan ṭhathnempi ding ruahsannak thaw in feedback ti khal kan ti kei cu lo hlawmnak ka nei ding i a net tiang rak thlir cio dingah ka lo sawm. Pathian zaangfahnak zarah kan Chinmi khal leilung tlun hmunkip ah kan thleng i a hleice in USA hi kan Chinmi tam bik umkhawmnak a si i santhar media san ah kan um i kan ṭong kan ca lai le kan nunphung kan Chinmi hmunkhat te in funkhawmtu hrang i Pathian in thlawh a suah zetmi cu Chin TV International hi si. Kum dang khalah laksawng peknak tete hi rak neih ṭheu a si. Tuikum hi kum dang khalah a ṭha tuk ko nain hleice in tuikum hi kan mit a tlai i kan hna khal a tlai i cui si in sunglam ah nasa zetin a zohtu le a thlirtu ah motivation phurnak mi a pe. A hmaisa ah kan luh thuk hlan ah Chin TV International a dinsuaktu board committee le hi laksawng, hi award peksuahnak hi tawlreltu nan zate in ka lo upat zet hai si. Kan ṭong kan ca lai le kan nunphung kan Chinmi ṭhansohnak ding hrang i in funkhawmtu pakhat nan si ti hi a hmaisa ah upatnak le lungawi thu von sim ṭuanvo neitu zate tlunah ka duh. Culen kan lut cih mei ding i tuikum hi Chin Award phun riat a phunphun in mi hleice pawl hnenah pek a si i culen Life Achievement Award pakhat pek vet a si. A zaten phun kua ti theih si. Cumi ah program thoknak lam i red carpet interview nak hi tawiten von sim ta ka duh i, interview a tuahtu, thusuhnak a tuahtu an thiam ka ti lawlaw, an ceiawknak siseh, ziangtinkim. Culen hi interview nak ah hin hleice in USA ah santhar mino leilung tlun pumhuap ka von tik e kan Chinmi khawvel ah milar mi pahra rori hmaiton thusuhnak an neih tikah a tawi fawn, a fel fawn, a famkim fawn i boruak himi award peknak boruak hi a hlunghlaiter i hleice in Charity Concert for Burma lo le Myanmar focus a si tikah hin hi kan mino pawl cangvaihnak hin tampi ruahsannak mi a pe. Hleice in singers pawl hi tawkah milar taktak hrekkhat cu YouTube lamah kan rak thei, Facebook lamah tla kan rak thei i hrekkhat cu kan sungkhat naivai tete tlan si men ding, hrekkhat theih lomi kan nei men ding. Justin Daniel, Shin Bia, cun Yellow Music, Rachel Hniang, culen Hani Khuaitizu, Lian Lian, cun Lodi, Sanboi, Rebecca Fan Ai, Mark Chem. Kei hla ngaina le hla duh ka si ruangah ka hrangah cun ka mit in ka hmuhmi hi cu malte hmaton in ka hmuhmi hi cun si nain a tam sawn hi cu an hla siseh, ka ngaimi le ka theihmi an si hai. Hi kan santhar Chin mino pawl USA ah a hleice in nehsawh zetin tlasam loin an rak cangvai a si lo len international level rori in an cangvaih theinak tete hmuh le zoh tikah hin ka lawm zet hai. Culen hmaiton thusuhnak ah hin kan ṭong siseh, kan Chinmi ṭong dangdang ka von ti ding. Tidim, Hakha, culen Falam, cun Mirang uar zetin hmankom a si. Hrekkhat hmuh dan ah ziang ruangah so Chin TV International ti a si i Falam ṭong tein, Lai ṭong tein an hman lo timi ah kei hitin hmuhnak ka nei i tui kan santhar mino pawl hi hleice in ramdang i a thlengtu pawl tla hi cu kan ṭong lawng hin thil hi a famkim thluh thei lo. Ruangah Chin TV hi Chin TV ramleng um international a si vekin kan Chinmi ṭong tintian siseh, a hleice in Mirang ṭong tla hi cu kan Chinmi i common language kan ti theimi tluk ah a rong cang. Hi kanmah tappi ṭong sang tu ah hin cun, tu ah hin Kawl ṭong hnakin ramleng ah tla cun kan hman sawnmi si thlang ruangah interview nak ah nehsawh zetin a ṭul caan ah Falam ṭong, a ṭul caan ah Hakha ṭong, a ṭul caan ah Tidim ṭong, a ṭul caan ah Mizo ṭong a ṭul caan ah saklam thlanglam ah kan ṭong dangdang nehsawh zetin host in red carpet interview nak ah an run tuah khan boruak a hlunghlaiter ka ti i an thiam khal ka ti i, culen himi ah hin ṭong le miphun in unaunak khal hi a hringsuak in ka hmu. Curuangah nannih kannih timi kha a reh thluh si. Pakhat le pakhat kan ṭong tein kan ca lai te hiti vek te i kan in sunsaknak, kan biaksawnawknak khan khat le khat ṭuantlangnak ah thuk zetin in sih cin ka thei i, himi program thok hlan i red carpet interview thusuhnak te kha a ṭha tuk ti kha hmaisan von sim ta ka duh i, cumi rualin uar um zetmi cu sponsor a petu pawl, khami pawl khal hmaiton thusuhnak siseh, cusin lungawi thusimnak leuh le leuhin mipi hmaiah mipi hmuh thei in an run tarlang kha a petu hrang khalah i recognition a beisei cun an pe ding cu si hrimhrim lo. Asinain kha kanmah lamin a nak cang thiam i a sum le pai tam tak i hi program a cansuah theinak ding hrang i a petu mipi hmai upat sunloihnak nehsawh zet i pek kan thiam kha, khami kha a sunglawi ka ti i, culen cawntlak zetmi thil ka hmuhmi si. Voi tampi ahcun upat tlak, sunloih tlak hi kan thei ko nain an phu tluk hin upatnak, sunloihnak pek hi kan hreh ṭheu. Himi ah hin Chin TV hin a phumi kan khua le kan ram hrangah sum le pai tam takin tha le zung thawn tam tak hi a cangvai a ṭuansuaktu pawl upatnak, lungawi thusimnak nan run tuah tikah hin a petu hrang khalah thazaang a si, midang hrang khalah cawn ding lesson mi nan tan ta in ka hmu ti te kha khatawk ah program thok hlan te i thil cangmi ah von sim ta ka duh i, culen decoration siseh, cuisin live performance siseh, ziangkim ah soisel ding dang ka thei lo. Ka ruah bang hnakin kan mino pawl siseh, cuisin a tuisan hrimhrim i kan cangvaihnak hi a sang i international level kan si ko lo sawm aw ti hin ka thinlung tein ka rak por aw zet. I singers pawl siseh, an ṭhangso nasa, a liamcia kum hnih, a kum thum hnakin tu ah hin nasa tukin a rap pawl a si le rap lam khal an run rap mei, mirang hla si le anmah mirang hla vek rori an sak thei mei, cui si in anmah rori khan awn cu an run tuah i tin kha danglamnak mak taktak anmah ah khan talent ṭha taktak ka hmu i, hleice in himi award a zemnak i kan mino hlasak minung pariat pawl hi mi tampi challenge a petu, mi tampi thazaang a petu, mi tampi platform hmai i ralṭha zet i dingsuak thei ding i thazaang petu an si, nan si ti kha von sim ka duh si. Culen program feh dan thawi pehpar aw in ka rak thlir i ka mit a tlai i ka hna khal a tlai i ka khop lo nasa, a va boring ve aw von ti ciamco ding ka thei lo. Asinain pakhat te ka thinlung ah a rong suakmi cu tui Chin TV award pek lawngah hin si loin kan Chinmi pumhuap hin a si deuh maw ka ti, kanmah lam lawng si loin kha kan Chinmi pumhuap hin events a si lo len hiti vek special program kan nei ah hin voi hnih khat technical problem hi technique lam i harsatnak kan tong ringring. Tuiṭum khalah hin himi kan program pi kan thok hlan deuh kan von ti kei cu red carpet interview khami le tui himi program pi award peknak khami karlak i live i thil umdan tete ah khan malte fuh lo deuh, aw pawt thei lo a si lo len suak thei lo ti vek tete kha um i, cumi cu kan zate hrangah khawl lam hi sia thei ringring cu a si ko i, amah lawngte cu ṭha sin sin in i kan timtuah awk cu a va ṭul ve aw ti khan ka ruat. Ziangah ti si len program ṭhat lai fangah thil pakhat khat aw maw a si lo len, mic lam maw a si lo len, meisa lam maw, technique lam pakhat khat a rak buai a si le, cumi in khi a ngaitu lamah khan kan thinlung le kan hnasangka kha in kharsak si. A viewer khal kha kan ṭum sual sau ṭheu si. Curuangah a dang himi a background decoration siseh, cuisin hmaiton thusuhnak le red carpet lam i cun kan mino pawl an cangvaih dan ziangtinkim hi sana man lawlaw kan ṭhangso zet tiin ka hmu i khami te ah khan technique khawl lam kha, technical problem um thei ṭheumi kha kan ralrin sinsin a ṭul timi te kha ka hmuhnak le experience i si in von sim ka duh i, culen award peknak lamah kan von lut thok ding i, tuiṭum ah hin sim zo bang khan mi hleice pawl hnenah award a dangdang phun riat le Life Achievement Award pakhat pek a si. A sunglawi tuk himi award pek timi hi. khat le khat khal kan lungawipi awk ih kan sunsak awk ding hi a thupi zet. Ziangahtile mah le mah tling, mah le mah thiam ti awknak ihsin si loin rak thlirtu mipi le rak zohtu ihsin, "E, anih hi ngah a tlak, anih hi a tling a si," ti ih cawimawi awknak, sunlawi awknak laksawng pekmi a si. An ṭuan bang ruangah, an pumpek awk ruangah, mipi an remnak ruangah, an skill ruangah, an zuamnak ruang an ngahmi si ruangah hi a sunglawi zetmi award a si ruangah a ngahtu nan zate khan kei khal ka lo lungawipi zet a si ti kha congratulation tiah hi Chin TV award ngahtu zaten duhsaknak le lungawipinak ka lo hlan hai. Cumi rualin a ngah lotu pawl khal hi ngah tlak hlir nan si thluh, mi ropi taktak kan nei ih, himi Chin TV award pek a si tikah hin ziangtluk a thupi ti si len, Chinmi zate a huap tikah saklam Laitlang, thlanglam Laitlang, Laitlang khuate berek maw, USA, Australia, Canada, Chinmi pum huap a huap tikah hin ih thil pakhatkhat kan tuah tikah quality nei sin dingin a ṭha bik zuam dingin kha tha in pe a si. Ruangah hi Chin TV award rak timtuah a si hi a sunglawi ngaingai ti kha von sim ka duh. Hi a hmaisa bik le pakhatnak kan hmuhmi cu Chin Director Award 2021 a si. Nominee hi minung pali an um ih, Chin TV lam ihsin an rak timtuahmi tete nominee pawl tla kan von zoh ding. The top four nominees for Chin Director Award 2021 are Zangkhat, Valduat Oxygen, David Stanley, Piang Piang, Eden Studio. The top All right, we got the name here. Val Dot. Culen a ngahtu hi Salai Valduat Oxygen si. Ka lungawipi lawlaw. A zuamnak a nasa ngaingai Oxygen ihsin kan rak thei ih, culen tu ah a pumpak in director lamah thuksin in zuam vivo ih, hmailam caan khalah hlawhtlinnak a hmuh vivo ding duhsaknak ka nei. In cang thei dingin nasaten zuamtu a si. Congratulations, Valduat, na parah kan lungawi zet. Hello, nan dam ṭha cio maw? A hmaisabik ah tun vek dinhmun tiang thleng thei ding ih lam in hruaitu Pathian hmin ka thangṭhat a si. Keimah hi Pa Vanlalruat le Nu Ngulsiammente fapa Salai Vanlallawmsang ka si ih rualpi pawl cun Valduat tiah in ko. Himi program ropi tak cangsuak thei ding ih tawlreltu Chin TV International Award huaihawttu le hruaitu upa pawl nan zate parah tampi lungawinak ka nei si. Cule Chin Director Award 2021 ngah thei ding ih dunglam ihsin thlacamnak thawn siseh, vote thawn siseh, thazaang in petu ka nu, ka u le nau le duhdawtmi rualpi nan zate parah tampi lungawinak ka nei. Himi Chin Director Award 2021 ngah thei ding hi keimah pakhat lawng ih cangsuak theimi thil a si lo. Thinsau zet ih zuknung pawl in zuksak ṭheutu videographer pawl, makeup artist pawl, script a nganmi pawl, thinsau zet ih yohṭi um tak ding ih in cangsak ṭheutu actor, actress pawl siseh, shooting hrang a ṭulmi dress sponsor in pek ṭheutu dawr pawl, cule decoration a ṭul caan ah seh hna in bawm ṭheutu rual le pi duhdawtmi nan zate parah tampi lungawinak ka nei si. A netabik ah kan awnmawi khawvel ih kan music video pawl a rak cangkang sinsinmi hin miphun dang lakah kan Laimi kan ṭhangso sinsin timi a hmuhtu pakhat a si. Curuangah hmailam caan ah tun aiin kan zuam sinsin ding ih a ṭha sinsinmi dinhmun thleng thei dingin ke kan kar tlang ding tampi ka lungawi. Culen Chin Composer of the Year, Composer of the Year 2021. Hla phuah thiam bik kan Chinmi pumhuap ah hla phuah thiam taktak minung pali an um sal, kan von ngai leh ke aw. Aung Ku U, John LSL, Sailo Thang, A Lian. Chin Composer of the Year is Sai Thang. Aw, kha pawl khan si ih a ngahtu hi Sailo Thang a si. Anih hi Pathian hnaṭuan khal a si ih, culen a hla phuah thiam khal a si. Pathian in mino te si bangtukin hmailam ah thuksin kausin in hmang vivo hram seh. Chin Composer of the Year a ngahtu Sailo Thang cu Chin mino sungah nasaten Pathian thuthang ṭha a phuangtu lawng hman si loin Chin Pathian hla thamzet a ngantu le mino tampi Pathian hla thawn Pathian hnenih a hruai rerotu a si. Congratulations, Sailo Thang, kan lo lungawipi zet. Wow. Kan i lawm tuk. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian thangṭhatnak hla, Pathian hla in thawngṭha chim dingin a phuahtu ka fapa nih tuzan caan ah Chin TV Award Composer Award a hmuh tikah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. A pakhatnak an cungah kai lawm i, a pahnihnak ah Chin TV tawlreltu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha ka van chim duh. I amah Sailo Thang hi state dang ah crusade a tuah lio si le hika hin a um khawh lo caah keimah a nu nih khan ka rak laknak si ti kha ka van chim duh. Ram pakhat ṭhanchonak dingah hin a ṭhangchomi ram timi cu hi bantuk media hmang hin theih khawh a si. Cucaah international level in hi bantuk Chin TV nih nan tuah khawhmi hi upatnak kan pek hna, thlacamnak in kan bawmh hna lai, kan in bawmh peng hna. Bawipa nih thluachuah Chin TV in pe chinchin hna seh ti kha ka van chim duh i, hika hin a votu nan dihlak cungah, mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i, Bawipa nih a votu vialte le Chin TV tawlreltu vialte le online zohtu vialte, hika rami vialte thluachuah in pe ko hna seh. Hmailei caan ah hinak Pathian thangṭhatnak hla ṭhaṭha zong a phuah khawh ṭhannak hnga ding caah thlacamnak in rak bawm cio ti kha ka van chim duh. Kai lawm tuk. Wow, what a great news. Justin just called me and told me that the people chose me for the best composer for Chin TV 2021 award show. Man, I'm humbled. I'm grateful to receive this award. I truly didn't expect it at all. Thank you everyone for your support. Thank you, Chin TV, for doing this award show. Man, it's just humbling. I'm sorry that I can't be there to accept this award personally in person, but I am currently preaching the word of God in Ohio. Keep me in your prayers. Kai lawm taktak hi bantuk in hmasabik ah a ka cawisangtu, ka phu ka tawk na lo bu in a ka cawisangtu, lam a ka hruaitu kan biakmi Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah ka hnulei in thazaang a ka petu, hi dirhmun tiang ka phak khawhnak ding caah a ka dirkamhtu, ka chung le ka family, ka hawi le kom, ka friends hna le cun hi bantukin thazaang ka petu mipi, vote a ka petu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hi bantuk award kan van ngah tikah hin kei cu kaa lunghmuih taktak, a ruang cu hla kan ṭialmi mipi lungthin ah rian a ṭuan, mipi thinlung ah Bawipa nih thluachuah i rian a ṭuan timi tette ka hmuhnak a si i kai lunghmuih tuk, kai lawm taktak ti kha van chim ka duh. Kei hi hla ka ṭial tikah hin ka duh bikmi cu zeitluk in dah Bawipa hi a ṭhat timi hi ka hla an ngaih, a ngaitu hna nih ka hla an ngaihnak in tep hna seh, thei hna seh ti hi ka saduhthah, ka thlacamnak, thla ka ṭial tik i kaa tinhmi a si i, hi cucaah cun ka hla ngaitu vialte nan dihlak in zeitluk in dah hlasatu a thiam, zeitluk in dah hlaphuahtu a thiam, music tumtu a thiam timi nak hmanh in zeitluk in dah Bawipa hi a ṭhat timi hi nan lungthin ah rak caam khun seh timi zong hi van chim ka duh i, hi voi tampi cu gospel hla hi hlasatu, hlaphuahtu, music tumtu tu nih hin credit kan co deuh tawn i, hi cu ka duh lo ngaingai. Tuten award zong hi keimah min ṭhatnak caah si loin Bawipa min sunparnak caah si hram ko seh ti hi van chim ka duh. Hi dirhmun ka phak khawhnak hi Bawipa thawng lawnglawng in a si ko. Bawipa nih innka a ka onpiaknak thawng in a si. Bawipa nih lam a ka hruainak thawng in a si. Bawipa nih pahrang a ka peknak thawng in a si. Bawipa thawng lawng tein a si ko caah hin hi tlukin a chambaumi, hi tlukin a tlamtling lomi keimah hna Bawipa nih amah sunparnak caah a ka hman, midang thazaang petu dingah a ka hmanmi hi kaa lawm taktak. Cucaah cun a ka zoh mipi vialte sinah thazaang pakhat van pek kan duhmi hna cu Bawipa nih hin innka a onh cang ah hin cun ahohmanh nih an khar kho lai lo timi van chim ka duh i, cucaah cun pahrang nan ngeihmi, pahrang Bawipa nih an pekmi hna, nan thiamnak, nan fimnak hi amah sunparnak caah hin rak hmang u law, cu nan pahrang nan tuahmi Bawipa nih thluachuah cang ah hin cun nanmah nan ruahnak, nan ruah ning leng in thil a cang khomi, thei ṭhat lai nan hmu hrimhrim lai ti hi van chim ka duh i, hmailei zongah a project tampi tuah kai tim. Cu lakah pakhat te cu zeidah si ti si ahcun atu hi Mirang hla ka ṭial cuahmah lio si i, kanmah Laimi nih kan ṭialmi, kanmah Laimi nih kan sakmi hi Mirang kan unau hna lawng si loin miphun dang kip nih hin sa ve cang hna seh. An Khrihfabu cio ah tum ve hna seh law, praise and worship zongah van hmang ve hna seh ti hi ka saduhthah le ka thlacamnak a si i, cucun atu thazaang a ka petu nan dihlak, hmailei zongah atu thazaang nan ka pek bantuk tein thazaang rak ka pe peng uh ti van chim ka duh. Nan dihlak cungah kai lawm taktak. Bawipa nih a let za in thluachuahnak in pe hna seh law, atu ten award ka ngahmi zong hi keimah pumpak thazaang a ka petu taktak a si i, hmailei zongah hinak hla ṭha tam deuh ṭial kai zuam lai, hinak in ṭha deuh in biatak tein Bawipa sunparnak caah kar hlan chinchin kai tim timi zong hi van chim ka duh. Bawipa sunpar lianngannak caah si ko seh. Kai lawm. Cule Chin Youth of the Year nominee hi pali thotho an si: Ngun Cer Chin, Justin Thang, Rosalyn Ṭialte, Rom Thalop pawl an si i, ngahtlak taktak mino anmah le umnak zawn ah very influential pawl an si i. Top four nominees for Chin Youth of the Year 2021 are Ngun Cer Chin, Justin Thang, Rosalind Tialte, Rom Thalop. Chin Youth of the Year. Har nawn uh le cu. An har nasa. All right. There you go. Chin Youth of the Year goes to Justin Thang. Cumi lakah Chin Youth of the Year a ngahtu hi Justin Thang a si. Congratulations, Salai Justin. A ropi lawlaw si. Hope for Tomorrow siseh, cuih si in USA citizen ngah thei ding i na ṭuannak le na cangvaihnak pawl ka lo lawm lawlaw si. Pathian in kan Chin miphun hrangah, a ram hrangah kau sin in lo hmang hram seh tiah duhsaknak ka lo hlan. In Chin tlawngta nauhak 700 luan bawmnak an ngah zo. Chinmi 200 luan USA citizen a tlawng ihsin an ngah zo. Atu ah USA lawng hman si loin ram ṭhat lo ruangah kum 2 sung tlawng a kai thei lomi Chin ram sung i tlawngta 200 hrang khalah Hope e-learning zirnak a hram thawktu a si. Congratulations, U Justin, kan lo lungawipi zet. Lungawi thusim ka hngilh pang ding ka ti, ka ngah pang a ti, a cate ka ngah nawk i ka run siar ding. A hmaisabik ah nunnak, damnak le rundamnak i pektu Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah Chin Youth of the Year ngah thei dingah lam in hruaitu Pathian min ka thangṭhat. A pahnihnak ah tusun ni tiang hnawi in fawhtu, rawl in cawmtu le kum upapi tiang ka si zo nain an run inn in rettu, in duhdawttu ka nu le ka pa ka lungawi. Minang fale pawl cu cumi an tuah thlang nang teh, iangtin nangmah hrang um dah lo kha i midang hrang a ti na vak rero tiah donhar phahphan in ti caan tla um ko nain, tu caan ah cu nu le pa mi hrang kan tuahmi cu a lang thlang a si. Sorry. And then tusun ni tiang in duhdawttu ka nu le pa, lam i ka sungkhat, ka paseu, ka nuseu, ka ni ka rang, sungkhat zaten nan par tampi lungawinak ka nei. And then one thing ka sim duhmi cu Hope for Tomorrow kum 5 kim zik tiang i ka kiang in umpitu har caan ah bill pek ding kan nei lo caan le electric bill pek ding tiang kan nei lo hmanh ah ka kiang ah um cingin ca in zirhpi rerotu ka tlawng siasiamah pawl, Mirang ca in zirhpi rerotu ka siasiamah pawl, this award go to all of the Hope team. Okay, netabiknak ka sim duhmi cu ṭong dang hmang tla le Lai ṭong cing lomi nauhak an um tikah, I would like to in English. I just want to let all the Chin youth from around the world know that we may start small, but we are mighty. We are capable, we are resilient, and we can do it. So do not wait for others to change your community or your society. Be the person who change your community. There's a lot of people waiting for your help and my help. So do not let other people do it. Your people need you. Your people need us. And thousands of thousands of students, especially young ones, are hiding in the forest and don't know where the next meal will come. So be the person who answer their prayer. Cuzan ah nan zaten ramlak ih a ummi mino pawl, hmun zakip ah tlawngkai thei nawn lo ih a tlan rerotu Chin mino pawl, nan zaten himi hi nanmah hrang a si. Pathian in ni khatkhat ah zalennak in peksak leh ding a si. Kan ṭang ding, kan zuam hrih ding, ka lungawi. Cule Chin Artist of the Year 2021 kan zoh sal ding ih, hitawk ih hmin rong lang pawl hi an zahpi um lo nasa kan Chinmi khawvel ah. Chin Artist of the Year 2021 top four nominees are Shwe Oo, Ngun Ceu Cung, Lodi, JH Thang. Salai Ṭuan Ling Thang cu a si deuh lo maw? Zo si pei aw, who that might be? Let's see. Okay. Chin Artist of the Year is, Chin Artist of the Year cu JH Thang. JH Thang cu Chin miphun sungih hlasak thiamzet le thapektu neizetmi pakhat a si. Atu fangah hla fing 47 luan a sak zo ih fing 39 a phuah zo. Cumi pawl sungin Ka Feh Mai Ko Ding timi hla khal phuahtu a si. JH Thang hi uar a um zet. Hla phuah a thiam, music a thiam, action a thiam, cun kan ṭong le kan ca lai rori mawi zetin fala le tlangval duhdawtnak lam hoi in mipi thinlung thamban zet tu laifang ih hla phuah le hlasak thiam kan neihmi si. Ka lungawipi lawlaw, a feh vivonak dingah khal duhsaknak ka hlan. Tu caan ahcun mitui Chin Artist of the Year 2021 in ngahsaktu Salai JH Thang hnenin aanka kan ngai tlang ding. Hello, JH Thang ka si. Ka lungawi nasa. Tuini vek tikcu caan ṭha ah nanmah pawl thawn kan tong aw khawm thei ka lungawi. Culen duhthusam vek a si ahcun nanmah ih hnen rori ah caan hmangin um sehla duh um zet si nain amah lawngte kan ram dinhmun khawvel ih um kan si vekin famkim lonak leiram a si vekin buainak tete tam zet a um ruangah ka ra thei lo ih poi ka ti zet. Amah lawngte tuvek tikcu caan sunglawi kan hmang thei hi ka lungawi. A hmaisabik ah tuvek dinhmun tiang thleng thei ding ih awnmawi ka feh thawk ihsi tu tiang ih lam in hruaitu Pathian hnenah lungawi thu ka sim. Culen a pahnihnak ah tuvek tikcu caan sunglawi zet cangsuak thei ding ih idea ṭha ṭha, ruahnak ṭha ṭha thawn Chin miphun, Chin awnmawi, Chin art a phunphun ṭhangso vivo thei ding ih program ṭha zetzet tuahtu Chin TV International hnenah lungawi thu ka run sim sal. Culen tuni vek Chin Artist of the Year 2021 dinhmun ngah thei ding ih in dinpitu Chin mipi nan zate, vote in petu nan zate hnenah ka lungawi. Nanmah um lo sehla tuvek dinhmun tla hi ka thleng thei lo ding. Kannih hi awnmawi duh zetnak thawn khi kan tleirawl suah pek hrawng ihsin kan rak thok zo ih award kan ngah duh ruangah tla si lo, mipi hrangah Chin hla tam sinsin seh tiin HL Zuimuan thawn kan rak thokmi si ih, cumi cu hlawhtling zetin mipi in in rak sunsak ih tuvek dinhmun award ngah thei tiang ih caan ṭha kan nei ih in dinpi ruangah kan lungawi. Hmailam caan khalah kan zuam vivo ding, ka zuam vivo ding ih kan Chin awnmawi, Chin art a ṭhanso vivo ih international level ih kan thlen vivo theinak dingah ka zuam vivo ding, nannih khalin in zuampi vivo uh tiah ka lo sawm cih hai. Culen ka sungkhat rual le pi pawl hnenah hitawk hmun ihsin lungawi thu ka sim sal ih, sim ṭul sim in idea ṭha ṭha in pe vivo ih, hmailam caan vivo khalah in dinpi vivo uhla, tuhnak ai nasa sinsin in, tuhnak ai ṭha sinsin in ka zuam vivo ding, kan zuam tlang vivo ding ti kha ka run lo sawm cih hai. Aw, culen ka aiawh ih rak feh ih award in rak laksaktu Pa Ṭuan Nei Sum le ka nu Sung parah ka lungawi nasa. Hi vek tikcu caan ṭha kan hmang thei ding hi mang hmanah rak man dah lo a si nain Pathian zarah tikcu caan sunglawi zet kan hmang thei ih award peknak caan sunglawi kan hmang khawm thei ih a lungawi um tuk. Hmailam caan khalah tuhnak ai ropi sinsin kan hmang tlang khawm leh ding ih hmun le hmun rori ah kan tong aw ke, hla kan sak khawm ke, kan nuam khawm ding ti kha ka run sim duh. Nan zate parah ka lungawi. God bless you all. Culen Chin Gospel Singer of the Year 2021, 2021. Hitawk khalah hin milar hlir an si, nominee pawl hi. Chin Gospel Singer of the Year 2021 top four nominees are Tawk Tin Thang, Rachel Hniang, Deborah Hoi Tial Ki, Bawi Thiang Bik. Hi. All right, proud to present the Chin Gospel Singer of the Year. And the Chin Gospel Singer of the Year is Rachel Hniang. Rachel Hniang cu Chin miphun sungah Pathian ih awzai lamah thluasuah a pek zetmi mino a si ih, tusun ni tiang Pathian thangṭhatnak ah a awzai a hmang rerotu a si. Congratulations, Rachel Hniang, kan lo lungawipi zet. Ka ngah ding ka rak zum awk lo tuk ih ka speech tla ka ready lo ih. Si hmaisabik ah ka tling lo ti a thei biktu a si nain a hnathiang ṭuan ding ih in kotu Pathian hmin ka thangṭhat. A pahnihnak ah keimah ih ka duhdawt ti ih ka sim rero hnakin i duhdawt sawntu ka nu le ka pa nan parah ka lungawi ti kha ka sim duh. Ka pa hin Pathian hla sak hi i rak duhsak zet. Asinain mai duhnak a tel lo ahcu zianghman lo si. Mi tampi in ziang ruangah Pathian hla na sak tiin in sut ringring. Hla dangdang tla sak awla na lar sinsin ding si in ti ringring nain Pathian ih i pekmi ka aw le ka zai hi midang hrangah ka hmang siang lo, amah hrang lawngah ka hmang ding ti hi ka thlacamnak ih ka rak hlan awk ringringmi si. Ka u le ka nau pawl, ka rualpi pawl in supportnak parah tampi ka lungawi ti kha ka sim duh. Cun in vote-tu mipi pawl nan zate parah ka lungawi tuk. Ka phu lo ti hi tu nan hmai ka ding hmanah hi ka thei aw rero ko. Asinain in duhdawtnak, thazaang in peknak nan langternak parah ka lungawi. Hmailam khalah a hla tuah ding tampi tumtahnak ka nei, cumi khalah in rak support ringring hram uh. In vote-tu nan zate parah ka lungawi, a netabiknak ah Chin TV nan parah tampi ka lungawi, ka lungawi. Ka lungawipi lawlaw. Anih hi Pathian in talent ṭha zet a pe in ka thei ih, Mirang hla a sak thei, Kawl hla a sak thei, cuihsin Mizo hla a sak thei, Hakha hla a sak thei ih, kan hla a sak thei tiin talent a nei ṭha ih, hmailam caan khalah hin mi tampi hrangah zohṭhim dingmi, Pathian ih a khaisanmi a si vivo ding khal hi duhsaknak ka hlan. Chin Song of the Year kan von zoh peh ding ih. Chin Song of the Year 2021 top four nominees are Chinmi Sinak, FPC Sang, Jenny Dawt, Ngun Sui, Nori Chin and Sui Rem, Ka Zaang Zel Lo, Lodi featuring Shui U, Dawtu Ka Ngei, Rachel Hniang, Vailamtahnak, The Grace Ministry. A kik i dai i a vawt a sin male aw. Ka kut tla khawng ṭheh zo. And the award goes to, drum roll, please. He do lo si kha. Chin Song of the Year goes to Chinmi Sinak. Yes, it is. Woo! Chinmi Sinak hla cu kan ram harsatnak kan ton caan le COVID-19 ruangih natnak kan tuar rero lai ah Chin miphun kan sinak, Pathian ih sersiammi miphun kan sinak langtermi hla a si. Himi Chinmi Sinak a saktu le a ngantu artist nan zaten kan lo lungawipi zet. Congratulations. An video a quality a mak lawlaw, culen an hla feh dan siseh, an action siseh, a mawi lawlaw, ngah tlak khal an si i ka lungawipi ngaingai. Hmailam ah hla ṭha ṭha anmah khal in an tuah suah vivo ding duhsaknak khal ka hlan. Thank you, thank you so much. Kan i lawm tuk hringhran. A pakhatnak ah Bawipa min kan thangṭhat, zeicahtiah hi bantuk dirhmun ah kan dir ve mi hi kanmah fimthiamnak ruangah a si hrimhrim lo. Bawipa dawtnak, Bawipa velngeihnak le Bawipa zangfahnak thawng lawnglawng in si ko caah hin, Bawipa min kan thangṭhat ko. A pahnihnak ah Chin TV organizers cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Nan tuahmi thil hi a fawi lo, sihmanhsehlaw mi tampi nih nan tuahmi thawngin thluachuahnak kan hmu. Tuah lengmang ko u, thazaang tampi kan i pek hna. Cun, Chinmi Sinak music video kan tuah khawhnak ding caah thazaang a kan petu, a kan bawmtu cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Kan videographer Zoram Sang cung zongah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa nih lamhruai zungzal ko seh. Amen. Culawng cu si loin kan video chungah a rak kan telpi khomi kan actors, actress vialte nan cungah hika hmun hin lunglawmnak bia chim kan duh. Culawng cu si loin kan video caah tiin a herhbaumi vialte, kan Lai thil sung vialte a kan hlantu, siang taktak in a kan hlantu vialte nan cungah hika hmun hin kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh ti kha vun chim ta hna kan duh. Cun a donghnak bik ah hi bantukin thazaang a kan petu le vawh a kan petu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha chim kan duh chih. Cun, nanmah thazaang peknak thawngin hika hmun tiang zong hin kan phan kho i hmailei caan zongah hi nakin thazaang a let in, kan support chin ko ti zong kha chim kan duh, lunglawmnak tampi kan ngei. Thank you so much. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Culen, Chin Literature Award 2021 nominee, pali a ummi pawl hi mi ropi taktak kan ca lai khawvel ah an si. Doctor Timote Sui Lian Mang, Doctor Lal Tin Hre, Salai Kiang Hrol Hmingte, Reverend Khar Thuan. Annih pawl hi kan ca lai khawvel ah cun nasa zet i, cabu hmangin siseh, cuih si in, ziang si, forum ti vek maw, cun conference maw, a phunphun i kan ca lai ṭhansohnak ding i kekar tuan si. 2021 i himi award ngah tlak hlir hian. The top four nominees for Chin Literature Award 2021 are Reverend Doctor Timothy Sui Lian Mang, Reverend Doctor Lal Tin Hre, Kiang Hrol Hmingte, Reverend Khar Thuan. 2021nak Chin Literature Award ngahtu a lang thei tuk lo e. Reverend Doctor Timote Sui Lian Mang. Reverend Doctor Timote Sui Lian Mang cu cabu 36 a ngan zo ih cabu 35 ṭong dangin a let fel zotu a si. Reverend Doctor Timote Sui Lian Mang cu Chin miphun ih thlarau lam pa lawng hman si loin Chin calai ih pa pakhat khal a si. Atu fangah amah hi Biblical School of Theology ah President ṭuan rero laitu a si. Ka lungawipi lawlaw ih ka tlawng saya ci a si, thlarau lam khalah in rak kaihruaitu ka pa ti theih tluk rori hi si ih a taimak zia hi ka nun thazaang in petu pakhat a si. Tuiṭum ah kan Bible a lehnak siseh, cabu dangdang a ngan suahmi le calai hnaṭuannak a pumpek awknak a bang man rah hitawkah kan Chinmi pumhuap rori in theihtham le langsar in Pathian a sunlawi ih Chin Literature Award 2021 a ngah hi ka lungawipi zet ih hmailam caan khalah Pathian in nunsaunak thawn thlawsuah vivo hram seh tiah duhsaknak khal ka hlan si. Nan hmai ka din theinak hi Pathian ruangah, Chin TV ruangah le nanmah mipi pawl ruangah a si. Ka lungawi zet, tling lo le tlak lo zetin Chin Literature Award Chin TV tawlrelnak in in pek tikah ka lungawi zet ih lungawinak cu ka in ṭongkam in ka rel thei lo. Chin TV a nunkhua sau hram seh. Chin TV hi midang riantu, midang hrangih thluasuah si vivo hram seh, ti hi hmaisabik ah cibai buluk phah in lungawi thu sim le thlacam ka duh a si. Kan calai Chin Literature min ih ding ka si ruangah kan calai khaisang uh si. Cuih calai khaisang ding cun, ṭhangso ding cun, nonawn pawl in kan zir a ṭul, kan lihla a ṭul. Ṭhangso lo hi sual a si. Pathian in milai in sersiam tikah taksa ṭhang dingin, khuaruahnak ṭhang dingin, thlarau nun ah ṭhang dingin, cuvekin zirnak lam ih ṭhan lo khal hi sual a si. Tuihsun ah kan Laimi te khal hi leitlun hmun zakip ah America, Canada, Australia, Norway, Sweden ah, Denmark ah, UK ah tiin ram dangdang ah, Asia ram dangdang ah kan thleng. Zirnak ṭha umnak hmun ah a thlengtu pawl thu ka cah duh. Zirnak khal a sang bik tiang zir tum uh. America thlengmi pawl, hi hlanlai America thleng ding ah a har tuk. Mi pahnih pakhat Kawlram pumpi khal an feh. Tunah cun nan khua a cang ih Baibal tlawng kai nan si le cu Greek le Hebrew kha thiam bik dingin kai uh. Nan kiangte zirnak lo. Theology kha thiam bik dingin, church history kha thiam bik dingin, leitlun siula zirmi pawl silam kha thiam bik dingin, chemistry lamah, physics lamah, hi hnu kum 5 kum 10 ahcun American scientist rual, American mithiam rual an tong khawm aw tinak ah Laimi kan tel a ṭul. Kei na British Europe ram an tong khawm aw tinak ah UK ah Laimi kan tel a ṭul. A ziangkim ah Bawipa thaw cun Pathian rinsan cang thei lomi a um lo. Netabik ah Winston Churchill, British Vuancichuk ṭuan dah phuai a thusimmi cemternak in ka thu ka cemter duh. Kan nun lamtluan hna kan ṭuannak, ca kan zirnak le thil kan tinak tinkim ah beidonnak harsatnak kan tong cio ding. Hlawhtlinnak ding hrangah cun a mirang ṭongte ṭongkam pathum te, never give up, never, never, never give up. Chin TV a nunkhua sau hram seh. Chin TV Pathian in midang hrangah thluasuah hmang hram seh. Ka lungawi. Cuih si in Chin Humanitarian Award 2021 kan von zoh sal ding ih. The top four nominees for Chin Humanitarian Award 2021 are Myanmar Refugees Relief Committee, Mizoram, Thawng Tha Thang, Central Chin Pawlpi, Kalaymyo, Tawngzalat COVID Care Center. Chin Humanitarian Award a ol bak lomi award a si. Kan theih bantukin kan ram ah, kan Laitlang ah, kan Chin ram ah humanitarian zeitluk in dah kan herh. Hi lio ah nan zapi hmaiah award a hmutu ding kan kan rak thanh lai. Chin Humanitarian Award a hmutu cu Thawng Ṭha Thang a si. Reverend Thawng Ṭha Thang cu Chin miphun hrangah kum tampi lainat zawnruah hnaṭuannak ṭuan rerotu a si. Chin miphun pawl miphun dang lakah lepannak lamah kan ṭhangso theinak dingah siseh, fimthiamnak lamah kan ṭhangso theinak dingah le ei in harsa ih a umtu minung tampi a bawm rerotu le harhdamnak lam an cakdam theinak dingah tawlrel rero saktu a si. Kan lo lungawipi zet Reverend Thawng Ṭha Thang. Cumi lakah pastor khal si in, humanitarian lamah mak zet ih hleice zet ih Pathian a ron hmanmi hi tuiṭum ih award a ngahtu hi si. 2021 Chin Humanitarian Award ngahtu Pastor Thawng Ṭha Thang a si. Pastor a si ih culen pastor a si lawng hman si loin himi Chin Humanitarian lamah hin nasa zetin COVID thawi pehpar aw khan a cangvaihnak thu kan thei ding ih ngahtlak khal a si. Ka lungawipi zet, Pathian in hmailam ah a hnaṭuantu ṭha ah ser vivo hram seh ti khalah duhsaknak ka hlan si. Chin TV International nih a pekmi Chin Humanitarian of the Year 2021 cu mipi duhdawtnak ruangah keimah nih ka co ngah tikah Chin TV International Board of Directors nan zatepi parah siseh, EC chungtel nan zatepi parah siseh, ka u ka nau, ka nu ka pa in duhdawttu nan zatepi parah lungawinak van sim ka duh a si. Hivek ih nomination ka um tik caan ah keimah ih timeline ih ka share lonak le promotion ka tuah lo tikah khin hihi a value lomi ah in ruat lo dingin theihthiamnak ka rak dil a si. Nikum tivek tla ahcun voting in pek lo ding tiang in rak dilnak ka rak ngei. Ziang ruangah tile kan mipi hi ṭahhramnak, mitthli tlaknak in an tuar lai a si ih, ramsung ramleng ihsi in bawmtu hmuahhmuah tla hi mitthli le thinna cungin bawmtu an si ruangah le a ṭuantu kanmah tiang in mitthli tlak le thinna in ṭuanmi kan si cio ruangah khan a si. Hivek in ka thinlung tein ka rak hlut zetmi award tuisun ni ah ka hmu thei tikah ka miphun hrangah siseh, ka minung hawi hrangah siseh, hnaṭuan theinak in petu kan Pathian parah siseh, hivek in ka miphun duhdawtnak thinlung ro sung in pektu, in hringtu ka pa Bishop Doctor C K No Chum parah siseh, in thihsan zotu ka nu Pi Susana Sui Chan parah siseh, lungawi thu ka sim. Atu vek ih award hmu thei ding hin ka hnaṭuanpi rualpi pawl tel loin a ngah lomi a si. Annih hi behind the scene ah a umtu an si ih nan zatepi parah ka lungawi ti kha van simsal ka duh a si. Hivek ih keimah nih ka value zetmi Humanitarian Award ka hmu thei tikah, ziang ruangah si himi hi ka thinlung nih upatnak sangpi ka pek ih minung tla nih himi hi upatnak sangpi kan ret timi kha Remembrance Day ka hngilh thei lo dingmi ni pakhat a si vekin van sim ka duh a si. Kan Bible sung ih a mawi bikmi le theology hmuahhmuah a fawpkhawmtu pakhat ih ka retmi cu Johan bung 1 kha a si. Cumi ah thil pahnih kan hmu. Pathian cu minung ah a rak cang timi te le cumi a rak cangmi Pathian cu minung lakah a tlongleng timi te kha a si. Vawlei tlun philosophy hmuahhmuah ih nauta bik le hnihsuak bik ih ka retmi cu minung cu Pathian ah a cang timi le minung cu a zuam le Pathian a si thei timi hi a si. Ziangkim sersuahtu Pathian sawn kha a Pathian sinak, a thianhlimnak, a ropinak hmuahhmuah fehsan in hi tawk ih a nauta tukmi minung hnenah a rak um lawng si loin a tlongleng timi hngak ih a mawi sawnmi philosophy vawlei tlunah a um lo ih cu hngak ih a tummi duhdawtnak a um dah lo. Curuangah minung hi zo nih si a duhdawt bik kei? Fiangte kan thei theimi cu minung a duhdawt biktu cu cu minung a sersuahtu Pathian a rak si ti kha a si. Curuangah kan sam tiangin in sirsak ṭheh ih kan sam pakhat tiang khalin a thei ṭhehmi kha a si. Cumi ruangah cun minung hawipi duhdawt le mah le miphunpi duhdawt hi Pathian duhdawt a si ih Pathian thinlung heartbeat vek a kengtu minung kan rak si kha a si. Curuangah kannih hmuahhmuah cu Pathian i auhmi miphun kan si vekin amah thinlung pu in hi vawlei tlun i justice hrangah siseh, oppress i ummi namnetmi hrangah siseh, voiceless awka nei lomi hrangah siseh, harsatnak i a tangmi hmuahhmuah hrangah siseh, kan si thei tawk i ṭuan cio dingin le miphun kan zatepin nung rih hnai ding khalin lo sawm ka duh hnai a si. Tuzan i hi vek award ka hmumi in lawmpitu mipi nan zatepi le nan innsungkua parah Pathian thluasuahnak um hram ko seh. Pathian nih kan miphun in cawisang sala, in venghim sala, in umpi ringring ko seh. Ka lungawi. A netabik award pek awkmi hi, himi hi cu Chin TV Lifetime Achievement Award a si i, Chin TV thawi pehpar aw a si i, a hmin hi hitawkah Muyin Lushai Hills ti a si i, a thuanthu hitawkah Pu David Nun Tho in a rawn siarmi tete hrawm awknak kan nei ding. Tui laksawng kan pek dingmi Lifetime Award hi kum tinten Chin TV Board in kan pekmi si. Kawlram pumhuap siseh, cun ramsung ramleng i kan mithiam a hleice in lifetime ti si ruangah khan kum reipi mino pawl in kan thei lomi tampi milar an um i rampi huap in cumi sung ihsin phorhsuak in theihtlak le an hnaṭuanmi theihpinak hrangah tiin kan pekmi si. Tu i dongtu hi Lai ṭong cu thiam lo nain kei cu hi nain Lai ṭong ka vun rel ding i a hmin cu Moyin Lushai Hill ti si. Cule a suah kum cu 1952 a suak i, cule a pa hming cu U C dot Khuma ti si. A tlawngkainak pawl cu Saint John English School 1976-79 ah State School of Art ah khan tlawngkai i, cutin tawibik kan rel a si le cu 1960 le 1970 hrawngah khin Kawlrampi huap in paji suai, lemsuai a thiam tuk ruangah khin amah cu professional ṭuan dingin sawm a si. Cutin tuisun ni tiang Kawlram ah khin tui na hmu vekin projector ah khin lemsuai thiam ngaingai si i, kanmah hiti a leng i suai menmen si loin rampi cozah i hmanmi rori a si. Cun ah khin 1970 lar zomi si ruangah khan mi tampi cun nan thei lo ding. Sinain tuisun ni tiangah khan cutin ṭuan peh vivo in kan Chinmi khaisangtu a sinak le a hnaṭuannak le a thil maw a zirnak hmuahhmuah hi Chin TV board member pawl in kan theihpi i a hnaṭuannak hi a sunglawi, sunlawi tlak a si kan ti ruangah khan tuiṭum ah khin Chin TV Lifetime Award 2021 kan peknak a si. Ka lungawi. Laksaktu ding um maw? Okay. Laktu ding um. Okay. Asilen, khasat kha Chin TV Award 2021 a voi riatnak peksuahmi le Charity Concert for Burma program i caan sunglawi tak mei hmansuah a ummi tlun i ka hmuh dan tete a si. Laksawng pek awknak a ummi pawl siseh, cangvaihnak tete hi vek a ummi pawl hi kan Chinmi pumhuap khat le khat kan unau awknak ah siseh, cusin kan tuah kan ṭuanmi ah quality nei sin ṭha sin i tuah thei ding i thazaang in petu a si ti thei in a rak thlirtu zate khal hla lamah maw, ṭuannak lamah maw, ni ni khat khat ah hi Chin TV Award par rori khal ah dingsuak thei ding khal in nan zuam le hi Chin TV khal a nun khua a sau i kan miphun thlarau lamdan le taksa lamdan i a kilkip i cinghritu sawmsotu ah Pathian in thluasuah vivo hram seh tiah lungawi thusimnak duhsaknak thaw in cutiin himi thlirsalnak zohkirsalnak cu kan khar ding a si. Lungawi.